tamo. Stan, navijaš. Ana, uzmi poklon da zatvorim kola. Ajde. Pa daj poklon. Daj poklon, Ana. Odi ovamo, stavi. Ajde. Osim što donesem ja fotoparat na slika. Čestitaj rođendan, hajde. Reci sestri, poljubi je, čestitaj rođendan. Koji je rođendan? Čekajte, dečica, da vas slikam. Koji je rođendan? Moj. Čekaj. Ajde je smešak. Koliko imaš godina? 6. 5, ljubavi. 5. Je peti rođendan? 5. Nina, gledajte vamo, cure. Ni to ni. Čekaj, ja domaća. Ekspres. Da, pomeri se. Da vam ne siđu da ja smučkam. Čekaj, ovdje sad, stante. Može. Tako. Ina, koga si još zvala? Ina, koga si još zvala? Da, puno crvena lama, pravimo smiješno, djeti da sam piše, ne vjetam na djecu. Ja joj, ne mogu ja od ovih, nema ništa Dobro, čao Miko. Evo me, gdje si ti? Ljubi svoju Ilvu. Kaži mi da ružno stavila kažu. Ajde, mi te sedi ovdje, spune. Gdje ti je? Slobodno niko ne sjedi, ja tebe oslobađam. Gdje ti je dođe? Moja najljepša, recimo ti, da ljubama si, ja molimo svi. Samo reci, da voliš me, bit ću tu i moja ljubavi. Bravo, Sad. Ja sam ti bila prije sad što se sija, opala i tapija, kome srce, sve u jednom. Žena majka, kraljica. Bravo. Jel ima još neka, Katarina? Katarina još neku, ajde mamina pesma, ajde. Nemam blaga ni dukata da ti majko da, a u srca reći ću ti što malena zna. Živjeli mnogo ljeta, uvijek srećena bila, zadovoljstvenog te prati moja majko mila. Bravo! Ajde još, ajde. Lala kako pjevala si juče, a te nisam vidjela kako oče. Zatim nebo sjaji kao cijeli dan, spuštaj se dole kao la. Ako možeš zvati, gdje može, uvijek gdje može, naći ćeš svoju ljubav gdje se tamo stanuje najljepša. I najljepša je samo uz toga. Šta? Te ljubim te. Ajde, Da budeš ovako velika, izvoli mi na poklon. A što ima ona u čarapicama? Gostiju. Dobar dan. Ćao. Sad ćemo zvati. Ovo je kao... Evo ga ovdje! Što majke? Ajde, joj, Odmah ću gore da bi. ajde u bagu. Neko da Ajde, ostavit ćemo tamo. Ja, jesi dobro da si izleže pingvin, i pile. Ma jej, najbolji pokret. Zove on super, inače. Ovo je prvi.
ćemo Evo sad ću ovako da pitim svječicu. Ne vidim, gdje mi je Tina od Čekaj, samo sekund. Gdje sad ovaj klikće? Samo ovdje pritisni tu kad snimim. Divan dan, našoj ljudi, rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela, i srećna nam bila. Živela, živela. A hoćeš sad ovo da otvorimo šampanjac da nas... Hoćemo šampanje? Ajmo šampanje. Prvo da otvorimo, znaš. Aj prvo držimo, pokaži mami svog Winnie Pooh, jel drži šampanjac? Ajde da vam čitam. Kako je ovo jako. Nemoj plan, jes. Hoćemo li sad, evo vidi ja. Dođi pomozi mi, ne mogu Ajde, sama. pomozi mi, Da. Ajde skini mi ovaj papirić. Moramo još. Moramo još skini, još mi skini papirić. Ajde, Nemoj van otvori mi prema ovo. prozor, radit ćeš prozor. Nećemo, ugaćemo. Ciljena dedu, obavezno, Nina, ciljena dedu. Čekaj, ja ću te uključiti, znaš, moram ovo, odi mi s ove strane, pružen. Aj, pružite, ne bih slučajno. Nina. Pazite, Opa. druga. Joj, svi samo nemoj u mene. Ajmo ovako raditi. Pazi, gure, čepa. Ajmo sad čaške, te spremite da nazdravimo. Izvali. Pa svima ću vam puno, ne brinite. Puno. Čekajte da naspijem. Gdje je tvoja čaška? Daj nam taki brzo čaš. Evo. Evo čaše. Ajde, drugarica, da nazdravimo. Ajmo čaše u vis. Kako mi ono? Živjeli? Ajmo svi živjeli. Ajde, gledajte pra mene, živjeli. Djece, gledajte pra mene, Nina. Ajde, pomjeri se, Ana. Ajde, kucnite se. Aj, čin, da vidim kako se kucnete. Ajde, bravo. Ajde, čekaj da slikam. Ana, pomiri se, pa ne vidi se Nina. Ana, nisi sama. Sjedi, Ana, Anastasija. Tako. Sad ćemo u Hello Kitty sred. Hoćemo? Nina, uzdavi. Smazat ćemo je. Nina beba. Evo ovako, prvo ćemo skinuti ovu mašnicu da ti ostavimo za uspomenu, pa ćeš ti kući sama ovu mašnicu sred, znaš. Daj ljubav bio. Dvoje stopi, mi se napučali. Kako ću kući otići? Je li dobra torta, Katarina? Katarina, hoćeš još šampanjac? Dobra? Katarina, šampanjac. Što galamim? Hoće dedu da snimi tortu. Katarina, hoćeš još šampanjac? Ana, valja li torta? Vola, super. 1000 puta. Još odlično. Ti meni. Joj, vi ćete se napiti, čareći, nećete mačiti. Kako ćete voziti? Ja ne trebam robos. Ti ne voziš. Sam trebam kako ćem neko donijeti do... Ne, meni. Evo. Ko bude htio još, recite drugari, ja ću omići. Koga je to sve? Koga je kaj? Prvo moj. Nemoj, bile srećemo otvoriti. Pitali koga? Od mami moje. I od Od tebe, tebe, Doni, i od mame, i od tate. Posjećivač. Posjećivač? Pa daj, pa ne volim. Jeste. Katarina. Jeste? Jao, predivno, Nina moja lepa. Pazi polako, nemoj sad, nećemo sad. Nećemo sad da se ne pokvari ljubavi. To je Anin poklon, to je Anastasija. Sretinec, bravo! I od Anastasije ovo, isto mi ko? Aj, mama će poklon. Čini je dobro, to je naravno. Ja znaš ti voziti ovo, a? Hoćemo voziti? Anastasija. Anastasija, dođeš? Jao, što je prelijepa ogrlica ljubavi, matica. Ja govorim, Hoće mama staviti? gubi me. Odi, Nina, odi mama stavi ovdje. Daj mama da se skloni, da se ne izgubi. Jao, što je lepo. Daj mi kesicu s papirom. Jao, što je lepo. Bravo. Daj mi još, onu kesicu. Bravo, Anđela. Jao, šta je to? A koga je to? A To je tetke bebe. Dobro. A? Hoćemo nekad ići. Hoćemo, rekla sam ja. Nećemo mi tu. Ne,
Odmah to, moj mali krkano ne veze. Tsunami, kako ga? Tsunami. Lijepa. Jao, što je prelijepo, Niko. Nije pidžama, to je Evo, Helena. vidite i ne. Jao, prelijepo. A vidi to. Nina, ne bacaj tako, maco. Dobro je, si. Joj, tetka, predivna. Evo jasna. Jel da je bilo? Tetka, fantazija. A vidi. Daj mi mama to da složim. Ana, skloni se. Ana. Danieli, daj pa ćemo ona... Vidimo šta je to, jao, se lijepo, čekaj, Ma da, prelijepo je. jel da je slatno? No, Je stvarno jako. Predivno, Niko. Evo ja. Lokice. dajte mi tu. Ovo je gledala Mecana, to sam stavila, to sam ja stavila. Svi su potpuno prelijepi, hvala vam svima. Među pola Helen. Pazi, tunike. Tunika je meni preslava. Pa da daj pritigu. Može još uz nešto. Ma da, Da, u sve. Čija mama djeto? E sad možete ubaviti skin, znam da ti je Terić, gdje manje skine. Ali da zavežemo jedan generalni repličan. A još sam je kupila tatka. Eto, gotovo. Sad ćeš vidjeti kakav je usivač, dolo babac pomaže taman. To će ona i Toni, Da usavaju. Kristina, tu je šestica. Ona izrasta, to je nenormalno kako brzo raste. Stvarno ne može, ja inače kupujem uvijek, gledam da kupujem broj veći broj. A jest. Trebala sam pasti ove njene džiđe Nisam stav. Vidiš, voli? Salam. Vidiš, ako ih pecaš na ovaj Znam. Dobro. Vidiš, nema tenčić na ustima. A bravo, a stav se pomozio, skini joj kuricu. Ja tam pojen imaš. A nemoj to okretat, peca ih na makni. Evo ima i trotinete dokova. To je od mene. Dobro. I od Leona, tako? A taj ovo Ali kad završi ona, Toni, kad... Nina, pomaži. Djevojčica, Nina, uhvatila sam. Nina, uhvatila sam. Ajde, Toni. Pomaži. To ti dobro izure. A gdje je moja perika? Da vidim, Nina. Da vidim. Se nećemo ni dalje. Hoćeš doći posle Tanja ako hoćeš? Tanja, hoćeš još? Ajde. A nećete, neko pomagati. Pa pomoću ja, evo. Boli se kod Nine te mlade. Ja sad se promičem da se dobro znači. Kod doktore. Znači, održavajte za... Pa, fino. Nemoj ti stavljat na vlak, ja ću dobiti. Znaš ti koliko, ne ostane ni trećina zuba, mora da ostane ko riža. Kako to? A meni je rekao da ja da mi izbuši, da mi da mi stavi na mikrofone. Znači ja si men tvojeg ševeće dok ti nju zbog. Viš koliko je to zub? Operacija. Znači to drug? To drug tamo? Nije. Nije. Ovo je i on ovo.
Imao je i on ovo i ne znam šta mu bi pokidalo se. Ove ribice na magnet, ostale su mu Pogledaj ribice vam. šlakri. Se to izliječeno, isplombirano, ček na kamenac. Vidimo! Miješao da to ono?